Ia, croeso at y gwartheg ar ail ddwrnod y sioe fawr. Y gwartheg biff masnachol, sy'n gyntaf bore yma, ond hefyd mae'r buchesu llaeth a hwnte nes mlaen yn y dydd. Mae gen i gwmni fachgen ifanc, Elwyn Jones o Lantrisant ar Ynys Môn. Dangoswr profiadol, a mae'n braf gyda gwmni di edrych mlaen i ti gael gweld y gwartheg yma. Ac mae hyn yn wir i chi hogia ifanc a merched ifanc sy'n adre. Os ydych chi eisiau cymryd rhan ac yn gwybod eich pethau efo anifeiliaid, dawch ato ni. Nawr te, beth sy'n dan i fan hyn, Elwyn? Y dosbarth? Ie, so mae yna ddau ddosbarth i bod bystech a Heffrod dan 425 kilos. Ie. Wedyn hwn di dosbarth cyntaf wan efo'r Heffrod dros. 425, y ddosbarth cry iawn yma. A pwy di'r beirniad mae dan ni beirniad? So mae gen i Colin Salter, diolch yn ddiaeth i'r cylch gwartheg o gwbl yma yn y sioe frenhinol. Mae o di bod efo Wynfel Park Limousines. Mae o di mynd drosodd at Normanton Herdwan efo'r gwartheg Hereford. Fodd ar tarw Hereford o 2 mlynedd nôl? Ie, yr un. Ie, mae o'n yn gwybod beth i bethau da. Gwybod i be, yn dweud. Ar dderchog? O sbio ar y classes, mae di judge bore yma, mae'n neud job arbennig o dda ni. Wel, mae'n neud job, mae'n reit handi wrthi. Chybod, ys yn byd gwaith na rhyw dynnu ara nag oes e. Ond mae'r limo, fel dyn ni wedi deall yn barod, maen nhw'n mwy niferus a dim byd. Ond dyma'r bryd ar gyfer gwartheg masnachol. Maen nhw'n rhoi gleddi'r llygad, yn dyn nhw? Yndi. Mae'r bryd da sy'n croesi fo bob dim. Mae'n ideal i'r farchnad ar y funud. Wyt ti wedi bod yn y cylch yma'n cystadlu ag ati. Mae'n wefr eithriadol yn dydy i fod yn rhan o'r peth ar wahân i'r ennill. O, yndi. Mae'r cymdeithasu yn rhan fawr iawn yno fo. Dechrau yma, siwr, yw 20 mlynedd yn ôl nes daeth i ddechrau dod â gwartheg. Do, wyt ti'n ifanc? Commercial yma, siwr. He, le gadw nhw'r pwstien? A wedyn, da ni di. Ond na, mae'n hwyl a dwad a... Ydy, mae'n siŵr. Mae'n wefr, mae'n sioe arbennig yn dydy. A mae'r llinell, un lot o wartheg yn mynd allan, a'r lot arall yn dod fewn ar unwaith. Dydyn ni'n ffodus fel cymdeithas bod ni'n gallu'r denu y bridiau yma, o'r safon yma i'r sioe yma, dydy. Ne. So, be wyt ti? Wyt ti wedi dangos fan hyn yn dwyt? Do, da ni wedi bod yn dangos gwartheg croes yma ers blynyddoedd. Da ni wedi dangos gwartheg pyr rwan ers 3 blynedd. Ac o le ddoth yr elfen yma, oedd e yn y teulu neu y tri gyda'r teulu? Na, o dad y cadw chdi bach o wartheg stores o falle prynodd amingach. A nathon ni ddyseidio sy'n mynd i cael ail i brynu 1 2 Heffrod pyr. Ie. Wedyn nathon ni tarw blwdd a newid ar hynny. Mwyn cael llwyddiau croes. Wedyn nathon ni ddyseidio, na, da ni'n mynd i reid teiro lym pyr yn ôl nhw. Ac wrth gwrs, fel nifer mawr o'r dangoswyr mwyaf yma, ne, ges ti'r cyfle bod yr rieni tu ôl i ti o'r cychwyn cyntaf. Dwi'n meddwl bod o'n beth braf cael ymagu fewn i hyn. A ti wedi dod heddiw, ti'n gallu'r ame weithiau pan oedd y gwartheg ar y iard, hon a hwn. Mae'n neis gweld yn dosbarth yma, da ni'n sbio ar yma. Mae yna bobl sydd wedi dangos yma ers blynyddoedd a hefyd ambell i wyneb ifanc yma hefyd. Ie, mae'n tynnu nhw fewn yna, fewn ni nôl yn y funud wan i'w gweld nhw. Wedd y dosbarth i rai dros 450 kilo a'r gŵr o Ashby de las Hwsh yn berniadu a Elwyn Jones gen i fy mynd o Sir Fôn o Lantrisant. Elwyn, mae wedi edrych yn gofanol arnyn nhw. Mae yna y beirniad yn crafu ben yn arw, mae yna lot o wartheg reit tebyg o ran oedran, nhw i gyd o fewn chdi bach o bwysau i gilydd hefyd. Mae cymaint o nifer yna falle, mae pigo nhw allan, mae wedi pigo nhw fewn i ddechrau yn dydi. Ond mae'r rhai sydd ar wylod y llinell o'n golwg ni yma de, fel sy'n nhw wedi datblygu chydig bach yn fwy na rai sydd ar y dechrau. Yndi. Ar Heffar ddi yma, mae Elliw Roberts di o'n o Sir Fôn. Mae hi'n... hi eisiau handi'r ysgafna yn y dosbarth, dwi'n meddwl. Mae'n smart iawn. Smart iawn, pen neis yn ei... Ac mae wedi rhoi o'r ymdaith, ond ni'n meddwl bod nhw'n mynd i bigo nhw allan. Ond mae fydd yn tynnu nhw fewn wan. A braf gweld y sgai ddeud unwaith eto, mae'n dywydd.
fendigedig delfrydol i ddangos gwertheg. Oedden ni ma ddim yr i boeth na'n byd. Oedden ni ma di Sadwrn oedd un llethol o boeth yma. Mae di... Mae'n dywyd delfrydol. Ond mae'n braf i weld yr holl bobl i fi'n yn ymgymeryd ar gwaith. Mae'n sicrhau dyfodol fy sioi ma'n dydi. Dim yn hawdd i roi'n ifanc ddod allan a nhw'n sbio ar pobl sy'n gystadlus blynyddoedd. A mae'n grefft i ddal â ni fel. Un peth yw gerdded o gwmpas. Mae oriau wedi mynd adre yn cael rhain i wneud y pethau mae'r un fath a gyrru. Ceff i'r aso, dydi? Ne. Mae eisiau wneud o yn yr amser iawn. Ac yn y ffordd iawn. Dim jyst dod yn ôl neu cwrt a dod yn nhw allan. Dim lot o waith yn y cefndir i gael nhw'n barod. Mae'n gael nhw fewn. Mae'n waith i'r beirniad. Mae hwn o ddosbarth niferus ynddo. Ac pan ei di handlo'r gwerthau yma, fel ti'n gwybod i hunan, maen nhw'n wahanol ydyn nhw? Ne. Mae di tynnu Erfil yn gyntaf yna, wan, Erfil Edwards. Ar y funud. Mae yna dipyn o werthau gyfan o'ma. Ac fel ni eisoes wedi dweud, mae yna nifer cryf o wertheg. A mae hwn yn gystadleuaeth poblogaidd iawn. Mae'r gwertheg yma di ffair eia nawr ynddo. A mae'r sioiau dolyg yma ac ati, maen nhw'n bwysig iawn yn y calendar ynddo nhw. Ne. Hein fydd y gwertheg i byn dolyg wan. Ia. Mae hein o bwysau handi rei o'r clasys cyntaf efo'r Heffrod wan. Mae hein dod i bwysau da i byn dolyg. Mae ideal i'r job. The warm welcome to the judging rings here at the... Mae'n cerdd ymlaen wan, mae'n sicr wedi wneud i benderfyniad. Dyma nhw'r stiwardiad. Wedi cael sêl bendith y beirniad. Mae'r wobr gyntaf yn mynd i'r teulu Pembroniau. A Trevor Edwards, un o feibio'n Trevor yna. Heffar gywir iawn, heffar lws. Mae deulu sydd wedi cymryd at y gwaith yma. O ddifryd yno. Mae'n gwybod beth i be am nhw'n troi gwertheg da allan. Den, maen nhw. Maen nhw'n troi gymryd o wertheg allan. Nes bod i tad yn ffo canu un dydd ar y tro. Hen hogia iawn, chi. Mae'r pobl y gwertheg yma ar derbed am o cystadleuwyr mae i weid o'n hynt ynddo. Mae yna rhyw bersonoldeb hyfryd yn bwyty nhw, merched ar dynion. Yn wrth i bod. Na ni te, na ddosbarth i chi dros y 400 kilo a hanner. Ac yn mynd i fryniau clwyd mae'n siŵr gen i, ynddo. A wedyn pwy di'r air fachgen Cymro di o hyd? Aled Roberts di hwn. Sir Fôn? Geirwen, Sir Fôn. Sir Fôn. Na ni, llong gyfarchadau mawr ydyn nhw gyd. Dosbarth da. Okay.